Azul, azul fell-awen, ass-a abrid-nneɣ taddart Yistxer n At Jlil, deg d-nufa ɛemmi Lḥusin yesɛan 90 iseggasen di leɛmer-is, aɣ-yawi ɣer tḥanut n Daglas, i yeldi mi teffeɣ Fransa 2 iseggasen. Tayi mi tennit, tayi d taḥanut-ik, yak? Acḥal mi tennit akken tebniḍ tayina? Lɛam 65. Mazal-itt ar tura, mazal-ik kečč zik. Ɣur-i kra n ssaɛa illa 40 sna, 30 sna, tbeddel la façon, la iserwula, lqecc akk. Tbeddel la façon tura, meḥsub ur tettlusu ara llebsa-yi. Mazal-itt attan zdaxel. Attan teqqim deg l'étagère. Attan zdaxel. Ur cfiɣ ara, ma nɛid 100 frak neɣ 10 duru, ahat akken. Zik 10 duru tɛedday. Mačči d ayen yettxaṭeb wigini. Lxalat. Di Tɛebbasin, di Tɛebbas. Ah, di Tɛebbas. Ttawiɣ-d sina ɣerbal, ttawiɣ-d sina tibardiwin, ttawiɣ-d leḥwayeǧ sina. Larsan, qaṭermat, lmal. Ṭabli n leqraya. Ṭabli n leqraya n lweqt-nni, acḥal sɛan deg leɛmer-nsen? 20 sna d asawen. 20 sna. Yakk 20 sna d asawen. Deg wani tt-id-tewwiḍ wiyi? Deg Wehran. Deg Wehran. Deg ssin i d-qeṭṭuɣ. Ssin i d-qeṭṭuɣ, deg Wehran tqeṭṭuḍ lqecc. Allah ibarek. Zik xedmeɣ lqecc, lqecc. Allah ibarek. Amek i s-qqaren userwal-ayi, a Dda Lḥusin? D lǧin. Wa acḥal yesɛa deg leɛmer-is akka? Acḥal yesɛa deg leɛmer-is akka? Win yesɛa akken, inu. Win akken deg 30 kan, deg 30 d asawen. 30 sna d asawen deg leɛmer-is, mi zedduɣ deg. Tura aql-i ɣur-i 25 sna mi ḥebseɣ leswaq. Winna, asuri, akken d 50 neɣ wwiṭ ara. D waḥed 64, 66. Wi, mi teqqar ttazen, d acu ttazen? Ttazen zzit, lmizan, ttazen ddheb, lfeṭṭa. Ah, oui. Atan lmizan 5 gram, neɣ 10 gram, neɣ 20 gram. Allah ibarek. Atan awali. Yaf zik lfeṭṭa, din tettnuzun s lkilu, d gram. I lmizan-ayi, idda deg lmizan-ayi, yak? Akken idda 2000 frank. 2000 frank. 2000 frank. Allah ibarek. Safi deg lweqt, 2000 frank. D isurdi. D isurdi. Leɛnaya. Akk. Widak merra n twanay. Allah ibarek. Iwa, d acu-t, Dda Lḥusin? D aɛeqqaren. Xati, wa lkarayu, wa d ayefki, neɣ? S yisli. Lkar yisli, d ayefki zik. Zik, zik, netta d ayefki. Ayefki, qqaren ayefki yisli. Uqbel lgirra, mi tefra lgirra s 21 sna, mazal d win nxeddem. Ntess d ayefki. Mazal-iten wigini. Ur rizin ara, ur ara kan. Mačči hna faṣu, rizin akken. Taḥanut-a ma truḥem ɣer dayina, ad teqqim dayina, ad tesfum ar day, parce que leḥwayeǧ llant day, leḥwayeǧ llant d leḥwayeǧ yesɛan leɛmer-nsent 50 sna, 60 sna. Allah ibarek. Wali teddu. Wi asmi yessefra n défilé deg Lezzayer 5 juillet, uxti 10000, yiwen d ameddakel-iw.